O, tov buangh mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yiem yie mbuo naaiv Việt Nam Guoqv lungh opv, lungh duih mbiungc nyei louh, mingh maiv duqv haaix nor dorngx. Mbuo Iu-Mienh muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv, Canada, Faatv Guoqv fai yiem Thái Lan Guoqv, ninh lungh duih mbiungc maiv duih, lungh opv maiv opv. Ih hnoi lungh opv daaih yie mbuo yiem naaiv Việt Nam Guoqv horc mingh zoux mv duqv haaix nyungc. Guai mv duqv haaix nor video daaih bun mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic yiem sic gaaix dangv mangc. Yie guai deix yie mbuo nyei deic-bung daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic liemh nzoih dangv mangc oc. Ih hnoi lungh opv daaih horc mangc mv buatc biauv, mangc mv buatc haaix lauh, mingh zungv mingh mv duqv, mingh mv tong, kungx yiem biauv hnangv. Naaiv yie ziux go deix bun mbuo kaaix Iu-Mienh muoz-doic se mangc gaax oc. Ga'naaiv mangc haaix lauh mangc mv buatc, mangc mv tong. Yie aengx nzieqc ndorm mingh ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mangc gaax. Lungh naaiv sic opv, naaiv sic zuangv. Huaav wuov se mienh nyei biauv, mienh nyei muoz-doic nyei biauv. Mangc mv buatc, mangc mv zien. Naaiv se biouv. Naaiv norm se yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam heuc zoux dungz nqox. O, buatc huaav maaih i norm cie. Yietc norm, i norm, buo, bei, biaa, guv norm cie. Mbuo huaav Iu-Mienh muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv, yiem huaav Faatv Guoqv heuc haaix nyungc? Mv deix i biaa guv nor ga'naaiv naaiv heuc haaix nyungc? Yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam se yie mbuo heuc zoux cie nor. Naaiv mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic aengx caux yie mingh mangc deix norm dorngx. Mangc gaax huaav biauv-ngorh wuov maaih ziex norm norqc norm. Mv deix ga'naaiv naaiv yie mbuo heuc zoux baeqc gopv nor. Mbuo mienh muoz fai nor heuc. Lungh opv daaih mangc mv buatc hnangv dorngx. Mienh zungv buov haa nzengc. Naaiv yie mbuo nyei biauv, yie a'hlang. Dongh hitv naaiv deix naaiv se doix mbuo Iu-Mienh muoz-doic. Nor ih zanc nor aqc zuqc fiev deix doix mv zuqc orqc. Yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam naaiv ih zanc yie mbuo guei fiev zanc doix nyei, mv gunv se mv haih doqc. Dongh nor ninh mbuo mienh gox mienh ninh mbuo haih doqc hnangv, aengx hnangv ih zanc nor lunx mv baan nor se mv haih doqc aqv. Naaiv se ndorm mienh gox mienh fiev daaih, ziex hnyangx, ziex zipv ziex weic fai zoux cing-jaa nor se yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam se aqc zuqc fiev deix doix oc, mbuo muoz-doic oc. Naaiv deix i dauh naaiv, naaiv yie mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam Guoqv se heuc zoux guv nor. Mbuo Iu-Mienh muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv, yiem huaav Faav Guoqv heuc haaix nyungc? Mv deix i ziex hnoi lungh duih mbiungc lungh opv daaih bieqc mv duqv hun mangc yie mbuo nyei lai-maeng. Beiv duqv se fungc nor mbuo yietc kaaix muoz-doic caux yie mingh mangc gaax oc. Mv deix se heuc zoux cong, zorpc zunv lai-maeng. Mv deix ndie siqv siqv naaiv se heuc zoux jai-orv miev nor. Yie mbuo naaiv hun youc maaih zungh gamh jiex, youc a'nzueic, maaih i zungh, maaih zungh yiem naaiv huaav, maaih zungh yiem huaav gorqv gorqv wuov. Mangc gaax yie mbuo nyei lai-maeng. Naaiv zuangx lai-maeng daaih youc a'nzueic. Lungh aengx duih mbiungc aqv. Duih mbiungc daaih feix kaav haic, mingh mv duqv haaix, zoux mv duqv haaix nyungc. Maaih i buo dauh guv, maaih dauh gu'dorn, gu'dorn jieqv, mv dauh zoux gu'nyeiz. Aengx naaiv dauh ga'naaiv se yie mbuo heuc zoux ma'nda'miu. Mbuo yiem huaav Meiv Guoqv, yiem huaav Thái Lan heuc zoux haaix nyungc? Miu, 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 miu. Ma'nda'miu se oix nyanc nauz, oix zorqv nauz. Ih hnoi jorngv daaih yie mbuo kungx yiem nzou guaan hnangv, kungx buov zauv douc yiem nzou guaan hnangv, mingh mv duqv hlauv, zoux mv duqv haaix nyungc. Jorngv haic mbuo yietc kaaix yiem biauv biuv gu'maeqc orqc. Biuv zunv naaiv zoux guaan, biuv zunv naaiv sai ndui dangh se ninh ganh mbiouh. Yie mbuo naaiv deic-bung maiv maaih maaiz zoux gu'maeqc mbiouz, yie mbuo se kungx biuv hnangv.